taga Korinto, Kapitulo 1, Kablaw ken Panagyaman. 1. Ni Pablo naayab nga agapostol ken Hesukristo, gapu iti pagayatan ti Dios, kastamot ni Sostenes a kabsat. 2. Isurat da iti iglesia ti Dios ijay Korinto, nga isuda dagiti napagsanto ken Kristo Jesus. Nayaban nga agsanto agraman kadagiti suamin nga umawawag itinagan ni Apo tayo a Hesukristo. Iti uray adino adiso apuda ken Apo tayo. 3. Parabor ken kapya ti Dios nga matayo ken ni Apo Hesukristo madakuma kada kayo. 4. Agnanayon nga agyamanak iti Dios ko amaypon kada kayo, gapu iti parabor ti Dios anaited kada kayo ken Kristo Jesus. 5. Gapu ta kadagiti suamin abanbanag napabaknang kayo ken kuana, ti suamin a panagsao ken iti suamin a panakaamo. 6. Akasmet ti panangsaksi ni Kristo na panagnakan kada kayo. 7. Iti kasta saan kayo nga agkurang, iti urayan niya talunggading, nga gururay ti panakaiparangarang niya po tayo a Hesukristo. 8. Isu patibkaran nyo agiga ti panungpalan, tapno awan ti pakababalawan nyo iti aldaw niya po tayo a Hesukristo. Ni Pablo ibalakat na ti panagtutunos. 9. Ti Diyos mapagtalkan gapu ken kuana, naawis kayo iti panakikadwa ken Hesukristo nga po tayo. 10. Dawatek nga rod kada kayo kakabsat, gapu itinagan nga po tayo a Hesukristo. Asawan nyo amin kuma ti maymaysa abanag, ket awan kuma dagiti panaglalasin kada kayo. No diket nan anay kuma ti panagtitimpuyog iti maymaysa a panunot ken maymaysa a panagirikna. 11. Tanadamag ko ti mapapan kada kayo kakabsat ko, kadagiti kabalay ni Chloe nga da sususik kada kayo. 12. Kayat ko asawon daytoy atunggal maysa kada kayo kunana. Siak kadwanak ni Pablo, ket siak kadwanak ni Apolos, ket siak kadwanak ni Cephas, ket siak kadwanak ni Kristo. 13. Adaya nasinasina ni Kristo, nailansaya iti krus ni Pablo, kapu kada kayo, wenno nabautasaran kayo, aya itinagan ni Pablo. 14. Agyamanak iti Dios, tadyak binautisaran ti uray sa sino kada kayo, no dilaong da Crispo ken Gayo. 15. Tapno awan kuma tinagkuna nabautisaran kayo iti nagan ko. 16. Ket binautisarak pay ti sa kabalayan ni Estefanas, ket jak amo nuada sa balipay binautisarak. 17. Tasaanak nga imbaw ni Kristo amang bautisar no di mangikaskasaba ti Ebanghelyo saan nabuyugan ti kinasirib dagiti sasao, tapno di agbalin nga awan kapaypayan na ti krus ni Kristo. Ti sirib ti Dios ken ti sirib ti lubong. 18. Tati pakasaritaan ti krus kinamaag kadagiti mapukaw, ngem kada tayo may salakan isuti panakabalin ti Dios. 19. Tada na isurat pukawak tu ti kinasirib dagiti mamasirib, ket ti saririt dagiti nasaririt pagbalinek tu ngawan. Adino tiyan ti masirib, adino tiyan ti nasursurwan ti linter, adino tiyan ti manakisupyat ito'y agdama panawin. Saan aya pinagbalin ti Diyos kinamag ti sirib ti lubong. 21. Idinto tagapu iti kinasirib ti lubong sana nabigbig ti kinasirib ti Diyos.
Ti Diyos kinayat na nga isalakan dagiti mamati gapu iti kinaningning ti pannaka ikas kasaba. 22. Ta dagiti taga-Hudya dumawat da kadagiti pagilasinan. Ket dagiti taga-Gresya agsapulda ti sirib. 23. Ngem ibun na nagtayo ni Kristo anay lansay ti krus. Maysa pakatibkulan kadagiti taga-Hudya ket kinamaag kadagiti Hentel. 24. Ngem kadagiti mayaban Hudyo man ken Griego ni Kristo ti pannakabalin ti Dios ken ti kinasirib ti Dios. 25. Dati kinangnang iti Diyos na sirisirib ngem kadagiti tattao. Kiti kinakapoy iti Diyos na pigpigsa ngem kadagiti tattao. 26. Takita nyo ti panakawis yu kakapsat. Ta saan nga adu ang mamasirib kas iti linalasag. Saan nga adu ang manakabalin. Saan nga adu natanok dagiti maawis. 27. Udikit pinili ti Diyos dagiti banbanag minamaag tilubong tapno babainin na dagiti mamasirib ket dagiti banbanag anakapoy tilubong pinili ti Diyos tapno babainan na dagiti napigsa. 28. Ket dagiti banbanag tilubong ngawan kapaypayanda ken dagiti maumumsi pinili ti Diyos ken dagiti banag adipay timawod tapno pukaw na dagiti addan. 29. Tapno awan ti agpasindayag. 26. Takita nyo ti panakawis yu kakapsat. Ta saan nga adu ang mamasirib kas iti linalasag. Saan nga adu ang manakabalin. Saan nga adu natanok dagiti maawis. 27. Udikit pinili ti Diyos dagiti banbanag minamaag tilubong tapno babainin na dagiti mamasirib ket dagiti banbanag anakapoy tilubong pinili ti Diyos tapno babainan na dagiti napigsa. 28. Ket dagiti banbanag tilubong ngawan kapaypayanda ken dagiti maumumsi pinili ti Diyos ken dagiti banag adipay timawod tapno pukaw na dagiti addan. 29. Tapno awan ti agpasindayag lasag iti matang ti Diyos. 30. Nga may puon kenkwana adakay ken Kristo Jesus. Isu agapu iti biyang ti Diyos naramid kada kayo kinasirib ken kinalinteg ken kinasanto ken subot. 31. Tapno kas iti naisurat ti agrag-o kuma iti Apo. 18. Ta ti pakasaritaan ti krus kinamaag kadagiti mapukaw ngem kadatayo ang maisalakan isu ti pannakabalin ti Dios. 19. Ta da naisurat pukawakto ti kinasirib dagiti mamasirib ket ti saririt dagiti nasaririt pagbalinagto agawan. 20. Adino tiyan ti masirib. Adino tiyan ti nasursurwan ti linteg. Adino tiyan ti manakisupyat ito'y agdama panawen. Saan aya pinagbalin ti Diyos kinamag ti sirib ti lubong. 21. Edinto tagapu iti kinasirib ti lubong. Saan na nabigbig ti kinasirib ti Diyos. Ti Diyos kinayat na nga isalakan dagiti mamati gapu iti kinaningning ti pannaka ikas kasaba. 22. Ta dagiti taga-Hudya dumawat da kadagiti pagilasinan ket dagiti taga-Gresya agsapulda ti sirib. 23. Ngem ibun na nagtayo ni Kristo anay lansay ti krus. Maysa pakaitibkulan kadagiti taga-Hudya ket kinamaag kadagiti Hentel. 24. Ngem kadagiti mayaban Hudyo man ken Griego ni Kristo ti pannakabalin ti Dios ken ti kinasirib ti Dios.
Ta ti kinanangnang iti Diyos na sirsirib ngem kadagiti tattao. Kiti kinakapoy iti Diyos na pigpigsa ngem kadagiti tattao.